No, zamknęłam tę klapę od klopa, żeby było eleganciej, prawda? Wiecie co, odkąd klop dziadka zabrakło, to ja w ogóle nie mam pary. No bo jestem nie do pary. W związku z tym, dopóki mnie wena nie poskrobie w głowę i aniołek z pomysłami do mnie nie przyleci, to dzisiaj będę robiła po prostu od dzisiaj mój kanałek pod tytułem Projekt Dupa. Wiem, że nie wszyscy się ucieszą, ale trudno. Wszystkich zadowolić nie sposób. Klop babcia.